bon yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve leh ngaˬ hui awˬ ha htawnˍ keu g'a kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a nyi chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo สวัสดี tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. K'a muiˬ hkawˇ ngaˬ hui k'a k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, k'a muiˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve hehˆ puiˉ hk'aw ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw ca dawˇ nyi law k'o kaꞈ hk'a caweh caweh dawˇ nyi tuˬ cawˬ le. Hehˆ puiˉ hk'aw k'ai leh awˬ to maˇ mawˬ maˬ tawˇ yaw laˇ-oˬ hk'aˬ ve k'ai hehˉ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma le. Oˇ hehˆ puiˉ hk'aw nawˬ teˇ g'aˇ teˇ ca te toˇ chehˇ-a htaˇ, suhˆ tsuhˇ zuhˆ te leh, hkiˇ shaiˉ hkiˇ shaiˉ te chehˇ-a htaˇ, nawˬ htaꞈ tawˇ yaw laˇ-oˬ hk'aˬ ve k'ai hehˉ. Hk'a dehꞈ chehˇ leh naꞈ uˉ hk'a dehꞈ te piˇ tuˬ-e laˇ. Maˇ heˆ leh, teˇ pawˆ teˇ kehˬ maˍ kuiˬ-a leh mvuhˇ hk'aw duˬ-e jeꞈ mui duˬ-e jeꞈ mui pehˇ dawˇ kuiˬ awˬ te geh tuˬ ve awˬ ceuˬ te tuˬ hehˉ laˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha ve k'a muiˬ hkawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve k'a muiˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hehˆ puiˉ hk'aw k'ai kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, oˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ, henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ leh awˬ hk'e leh awˬ g'aˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hehˆ puiˉ hk'aw k'ai chehˇ leh, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ hteˇ maˇ te taˆ-e k'awꞈ-e hawˍ vehꞈ te leh oˇ shu aꞈ ca k'awꞈ k'uˉ a taˉ leh, awˬ shaˍ k'awꞈ ngawˉ daꞈ ve leh nyiˇ cehˬ kaꞈ teˇ cehˬ tiˉ k'awꞈ hpehꞈ ve hk'e le le ve a k'o nawˬ k'awꞈ mawˬ laˇ k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e dawˇ le nawˬ htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve le. Chaw nyi a nyi G'uiˬsha hpanˍ ve hk'aˬ hk'e taw taw kanˇ paˆ uiˍ ve le. Ngaˬ k'awꞈ-e awˇ-e k'ai-o leh hteh leh suh cawˇ kaꞈ oˇ teˇ cehˬ k'awꞈ g'a ga ngawˉ ve leh awˬ g'aˇ k'awꞈ g'a leh k'awꞈ taˆ-e leh ngaˬ kaꞈ yaꞈ nyi suhˆ cehˬ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ leh tawˇ yaw laˇ chehˇ ve chi hk'e le ve a k'oˆ chehˇ ve le. Hehˆ puiˉ hk'aw awˬ puˍ taˆ hk'aw yaꞈ k'aw juˇ k'ai chehˇ leh, hehˆ puiˉ hk'aw yaꞈ k'aw juˇ k'ai chehˇ leh, iˉ chu gaˇ laˇ k'o le. Suhˆ vuiˬ te ve k'oˆ ma yaꞈ k'aw te kaꞈ hk'e iˉ chu cawˬ kuiˬ ca k'awꞈ te laˇ ve k'oˆ leh, deˇ leh beuꞈ ve aꞈ kehˉ hk'aˬ hk'e tawˇ yaw laˇ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi lonˉ Aˍdanˍ Eˇvaˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na ve a pa taw leh venˇbaˆ te leh iˉ chu chi miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ la ve, yaꞈ nyi ngaˬ htaꞈ laˇ ve k'o, iˉ chu nawˬ htaꞈ htaꞈ laˇ ve chi k'oˆ laˇ chehˇ ve le, venˇbaˆ a pa taw leh ngaˬ tawˆ la ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le. Hk'e k'o hehˆ puiˉ hk'aw G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi chi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Chi a pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha hpanˍ taˍ ciˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi, chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ yaw laˇ g'a ve le. Teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ leh, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la tuˬ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon chi taw taw piˇ laˇ leh nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ htawˇ kaꞈ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve a loˍ htaꞈ ponˬ leuˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve, yaw chehˇ ve, k'ai chehˇ te chehˇ nyi chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo na heuˆ na g'a leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma htaꞈ dawꞈ la htawˇ la-oˬ, tawˇ yaw laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'a peu-eˬ ve pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ ve liꞈ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, liꞈ hkawˇ te yuˬ tawˆ-a ve cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha taˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ, liꞈ hkawˇ yuˬ tawˆ leh k'a chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh, teˇ pawˆ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20 maˬ le. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20 maˬ ka naˉ 4, 5 awˬ hk'aw, mehˉ kaꞈ shehˆ 4, 5 awˬ hk'aw, shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ htaꞈ oˉ k'oˍ taˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ a ve awˬ lawn oˇ kaˬ lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh ha lehˬ dawˇ sha ve g'a tuˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh nyi ma sha ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo, maˇ heˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ gaˇ ve yoˬ. Leh a shaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ tcuh law k'o, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ ve Yeˍsuˆ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ chehˇ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ hpehꞈ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a kuiˬ g'a cawˇ, hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ, ha lehˬ cawˇ ve, dawˇ sha cawˇ ve, nyi ma sha cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, aˬ htoꞈ ma te leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma te leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ kaꞈ tuꞈ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma te leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ kaꞈ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ laiˉ hk'aˇ cawˬ le. Chi ve kaꞈ teˇ hk'aˇ yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma te leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ haꞈ ve g'awˇ ve, aˬ htoꞈ ma te Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ shu hk'awꞈ nawˇ chehˇ ve, awˬ ceuˬ chi ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ to uˉ peunˍ cawˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ to maˇ g'a uˉ peunˍ leh, ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ uˉ peunˍ tcuh ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha taˇ cawˬ k'oˆ ve ngaˬ hui na yuˬ leh ngaˬ hui te ve law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chi awˬ hk'e leh oˉ k'oˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Mehˬ tu maˇ hpehꞈ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Bon maˍ ve liꞈ hk'aw ca nyi oˉ k'oˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Mehˬ tu maˇ hpehꞈ. Shu htaꞈ chiˇ piˇ ngaˍ piˇ paˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Shu geh chiˇ paˍ ngaˍ paˍ maˇ hpehꞈ. Canˇ paˍ ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw teˇ caˆ te ve laˇ leh ca bawˆ la law k'o, suhˍ caˆ canˇ paˍ ngaˬ hui htaꞈ hpaw e tuˬ yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ a ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ law k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh, ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ ve law k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui lehˬ oˉ k'oˍ maˇ hpehꞈ, mehˬ tu hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui lehˬ shu htaꞈ chiˇ piˇ ngaˍ piˇ paˍ maˇ hpehꞈ, shu geh chiˇ toˇ ngaˍ toˇ paˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Canˇ paˍ yaꞈ k'aw teˇ caˆ te ve laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ca bawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui suhˍ caˆ pehˇ tiˉ pehˇ sha canˇ paˍ htaꞈ g'a hpaw e tuˬ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve law k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve law k'o, ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, le, g'uˇ suhˍ tiˉ taˇ k'ai sheˍ. Le, g'uˇ suhˍ tiˉ taˇ k'ai sheˍ, teˇ hkui jehˇ leh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ chaˍ nyi a nyi. Shu teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ nawˬ taˇ yonˍ. Shu teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e maˍ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ nawˬ taˇ yonˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ to awˬ hk'aw nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ awˬ yanˇ yehˇ leh, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh dawˇ a nyi. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo mehˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve laˇ? Maˇ heˆ leh shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ uˉ peunˍ chehˇ ve laˇ? Laˇ hoꞈ hkawˇ cawˬ shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ k'oˆ laˇ k'o, oˇ hpaꞈ yehˬ te teh ve, maˇ heˆ kaꞈ oˇ suhˆ cehˬ hkuiˉ peuˬ suh te teh ve, oˉ k'oˍ cuˇ-e piˇ laˇ miˬ lawˬ teh leh heh beuˬ heh taˆ le teˇ kaꞈ k'ai maˇ puiˉ puiˉ chi teh oˇ hk'e le ve htaꞈ dawˇ ve k'o ma le. Shaˉ hoꞈ k'oˆ laˇ k'o oˇ hk'e le dawˇ ve k'o ma. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e leh ngaˬ hui dawˇ ve chi, oˇ ngaˬ hui shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ maˇ peuˬ tiˉ dawˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh dawˇ a nyi, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ meh G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve laˇ? Maˇ heˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha maˇ heˆ ve ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve laˇ? G'uiˬsha maˇ heˆ ve k'oˆ laˇ k'o shaˉ hoꞈ yoˬ naˉ le, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve laˇ? Shaˉ hoꞈ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, piˇ laˇ miˬ te teh ve ceh tiˉ k'oˆ leh, lawˬ teh ve ceh tiˉ, hpaꞈ yehˬ teh ve ceh tiˉ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Shaˉ hoꞈ k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e ve k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, shaˉ hoꞈ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha aꞈ kehˉ ngaˬ hui a yiˇ uiˍ ve, maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha aꞈ kehˉ a yiˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ oˇ ve chi shaˉ hoꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui maˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ leh dawˇ a nyi, G'uiˬsha aꞈ kehˉ nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Dawˇ nyi tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha aꞈ kehˉ nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ a yiˇ te piˇ chehˇ ve, a yiˇ teh chehˇ ve. G'uiˬsha k'oˆ ve chi shu naˬ mvuhˇ naˬ taweh k'oˆ guiˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'ai paˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw, nawˬ ve awˬ to awˬ hk'aw, nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ laˇ k'o nawˬ ca chehˇ maˇ g'a ve le. Awˬ lawn k'o k'oˆ ve chi a yiˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ chi pa taw oˇ ve htaꞈ k'oˆ laˇ, oˇ ve htaꞈ htawˇ laˇ dawˬ a laˇ k'o hk'e leh, nyi ma maˇ sha ve maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˉ hoꞈ hpehꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha aꞈ kehˉ a yiˇ uiˍ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ oˇ ve lehˬ shaˉ hoꞈ yoˬ. Leh ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ g'awˬ ve, G'uiˬsha aꞈ kehˉ ngaˬ hui ve nyi ma g'awˬ g'aˇ ve k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le G'uiˬsha geh Liꞈ hpu g'aw leh awˬ yanˇ yuˬ leh chehˇ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha geh awˬ yanˇ yuˬ leh chehˇ maˇ g'a teˇ nyi le le le, ngaˬ hui chehˇ g'a ve chi aˬ htoꞈ ma le. มือถือ paˇ chehˇ g'a ve, Oˇ, มือถือ g'a k'ai k'ai k'o, g'a juˆ keu k'ai k'oˆ leh, naˍ liꞈ chiˇ nyi nyi hk'aˬ hk'e pehˍ leh shehˍ k'aw shehˍ ma hkui geh law. Hk'e kaꞈ zuhꞈ muiˉ maˇ geuꞈ a paˉ sheˍ mehˆ kuˇ-e pawˆ-e k'ai sheˍ le. Po hto ha lehˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ kaꞈ chaw g'uˇ paˍ lonˉ hk'e le g'a hteꞈ k'ehˉ chehˇ ve le. Awˬ yanˇ piˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ yanˇ piˇ ve k'oˆ law k'o, G'uiˬsha paw chehˇ ve awˬ yanˇ piˇ ve k'oˆ law k'o, teˇ hkui kaꞈ te maˇ g'a le. Bon ciˉ maˍ maw kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Co hpa k'o hk'e ceh ceh bon maˍ gaˇ ve hkawˇ hk'e naˉ naˉ yawˇ maˇ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ g'aw g'a ve yoˬ. Hk'e kaꞈ maˇ te hk'e ceh ceh ca k'oˆ keu chehˇ ve le. Haꞈ hpehˇ hkawˇ maˇ shiˍ hk'e awˬ laˬ ve le. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ ve gaˬ laˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ มือถือ k'ehˉ ve k'o, oˇ chaw teˇ g'aˇ laꞈ hpawˇ kiˬ jaˇ law ve k'oˆ kaꞈ, oˇ tiˉ k'ehˉ chehˇ ve le. Nyi a nyi htaˇ gaˬ k'o hk'e le, oˇ leuˉ kaꞈ ponˬ k'ai jaˇ awˬ ceuˬ chi hk'e hpehꞈ la puiˉ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha aꞈ kehˉ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ g'awˬ k'ai g'a ve, G'uiˬsha aꞈ kehˉ ngaˬ hui ve nyi ma g'awˬ g'a ve awˬ ceuˬ oˇ ve chaw, nawˬ ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˉ hoꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Shaˉ hoꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e law k'o hk'e le, ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh dawˇ nyi, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ le ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ g'a chehˇ ve, ngaˬ hui ve nyi ma g'awˬ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le. Awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˉ hoꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ le. Awˬ ceuˬ oˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ g'a ve k'o, maˇ heˆ law k'o kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ piˇ laˇ g'a ve tehꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo chi hk'e te shawˍ leh chi hk'e te dawˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve lehˬ shaˉ hoꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha hk'e awˬ hk'e leh ngaˬ haꞈ kanˉ teˇ k'awꞈ ciˇ toˇ tuˬ ve, G'uiˬsha hk'e awˬ hk'e leh ngaˬ haꞈ kanˉ teˇ hkeh kaꞈ piˇ laˇ maˇ g'a. Hpu le, hpu ngaˬ haꞈ kanˉ piˇ laˇ g'a ve, chi htaꞈ pa taw hpu k'oˆ ve chi awˬ peuˬ G'uiˬsha kehˉ kaꞈ ngaˬ awˬ pon k'oˆ ve peuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ le. Ngaˬ haꞈ kanˉ piˇ laˇ g'a ve, ngaˬ haꞈ kanˉ vuiˬ laˇ g'a ve, chi htaꞈ pa taw leh hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve, hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ haꞈ ga laˇ g'a ve, hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ haꞈ piˇ laˇ g'a ve k'oˆ leh chi hk'e le laˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˉ hoꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ dawˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ Hkriꞈ yaˇ dawˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw hk'e leh G'uiˬsha uˉ peunˍ a ve neˬ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha uˉ peunˍ a ve law k'o, G'uiˬsha ve hkawˇ ngaˬ hui g'a na ve k'o, ngaˬ hui nyi a nyi le htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw chehˇ ve, hpu kaꞈ piˇ laˇ ve kaꞈ piˇ laˇ, piˇ laˇ kaꞈ maˇ piˇ laˇ, nyi ma sha leh nyi hk'aˇ suh leh hk'a dehꞈ leuˆ a piˇ ve shawˉ shawˉ le. Nawˬ nyi a nyi htaiˇ mvuhˇ miˬ uˉ peunˍ ve awˬ liˇ k'awꞈ te tehꞈ ve a cawˬ ve a pa taw leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ na yawˇ leuˆ maˇ g'a sheˍ ve. Mvuhˇ miˬ htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw awˬ liˇ chi hk'e cawˬ ve a te a ve a pa taw leh, awˬ liˇ oˇ ve a pa taw leh nawˬ ngaˬ hui chi ma ma mehˇ ca keu a kaꞈ hpehꞈ k'ai maˇ g'a sheˍ ve k'o, chi ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui dawˇ ve chaw, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve neˬ, ngaˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ neˬ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ hk'e leh ngaˬ hui a maˇ uˉ peunˍ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ cawˬ ve a htoꞈ ma le. Oˇ, yaꞈ sheh ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve hk'e le, a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha kehˉ a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma g'awˬ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui a piˇ laˇ g'a-o, te laˇ g'a-o dawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ, oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a uˉ peunˍ chehˇ ve. Oˇ hk'e law k'o, nawˬ ngaˬ hui maˇ dawˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ngaˬ hui a uˉ peunˍ chehˇ ve dawˇ ve chi awˬ hk'e leh maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ g'a uˉ peunˍ mehˍ. Ngaˬ hui ve a loˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a uˉ peunˍ chehˇ ve chi shaˉ hoꞈ, ngaˬ hui taˍ uiˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh yoˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ ve, ha lehˬ cawˇ kaꞈ maˇ ha lehˬ g'a ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh k'awꞈ dawˇ a nyi. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ taˇ pui. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hawˉ cawˬ ve maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ hk'aw cawˬ ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ ceuˬ yuˬ laˇ leh G'uiˬsha yoˬ tehꞈ k'oˆ leh oˉ k'oˍ pui ve taˇ te tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ cawˬ leh G'uiˬsha maˇ heˆ leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ cawˬ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ le. Oˇ ve yoˬ le ngaˬ hui awˬ pon shaˉ hoꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'ehˆ baˬ tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui hpehˇ teh tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon shaˉ hoꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui taˍ uiˍ ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve le. G'uiˬsha maˇ heˆ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui dawˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha k'oˆ ve, shaˉ hoꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, hpaꞈ yehˬ te tehˬ ve, oˇ lawˇ kiˍ yaˇ te ve oˇ hk'e ceh dawˇ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na k'o oˇ hk'e le maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, shaˉ hoꞈ hpehꞈ puiˉ ve le, hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Htaiˇ chaw kawˆ lawˉ kaꞈ le, laꞈ shaˉ maˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, te puiˉ paˍ laꞈ shaˉ maˇ chi awˬ hk'e leh, piˇ laˇ miˬ yuˬ a yuˬ a leh awˬ hoꞈ ha te leh, shaˉ hoꞈ te teh leh, cuˇ nyiˇ cuˇ nyiˇ lehˬ te leh, shiˉ ehˍ ve shehˆ a leh awˬ hk'e leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve hk'e le te leh, shaˉ hoꞈ te leh oˉ k'oˍ pui tuˬ te chehˇ ve le. Ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ htaˇ, oˇ miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ piˇ laˇ miˬ yuˬ teh yuˬ teh leh, awˬ hkaˍ laꞈ te leh shaˉ hoꞈ te chehˇ ve aꞈ kehˉ, shaˉ hoꞈ te kuiˬ lo nga lonˉ uiˍ jaˇ ve, shaˉ hoꞈ te kuiˬ bon liˇ shaꞈ lonˉ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui chaw yaˇ ve nyi ma law ceˇ. Shaˉ hoꞈ te tawˆ la puiˉ ve le. Teˇ pawˆ k'o teˇ ceuˬ, nyiˇ pawˆ k'o nyiˇ ceuˬ, chi teˇ pawˆ k'o hpu shaˉ hoꞈ te teh ve le. Hpu chi a yiˉ uiˍ jaˇ ve, shawˉ teˇ pawˆ k'o awˬ chawˇ shaˉ hoꞈ te teh ve le. Shawˉ teˇ pawˆ k'o awˬ miˇ ma shaˉ hoꞈ te teh ve le. Ngaˬ hui ve nyi ma, chaw yaˇ ve nyi ma chi awˬ hk'e leh shaˉ hoꞈ te kuiˬ uiˍ jaˇ ve bon liˇ shaꞈ lonˉ lo nga lonˉ hpehꞈ ve law ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, shaˉ hoꞈ k'oˆ law k'o maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˉ hoꞈ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve shaˉ hoꞈ le. Teˇ ceuˬ hpu le. Hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ pon shaˉ hoꞈ hpehꞈ la ve. Hpu k'oˆ ve teˇ ceuˬ aꞈ k'oˆ htawˇ la maˇ hpehꞈ. Hpu k'oˆ ve teˇ ceuˬ aꞈ k'oˆ yuˬ maˇ hpehꞈ. Awˬ miˇ ma kaꞈ htawˇ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ ve hpu k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ ve hpu kuˉ pehˍ awˬ miˇ ma yuˬ laˇ k'o leh, yehˬ hk'aw pa haˉ cawˬ ve, awˬ chi ma teˇ htawˇ ve le, chi awˬ chi nawˬ aꞈ htawˇ tcuh ve mehˆ hk'e awˬ laˬ ve le. Awˬ chi ngaˬ ve hpu kuˉ piˇ nawˬ ve maˇ heˆ. Awˬ chi aꞈ htawˇ ve k'oˆ leh nawˬ teˇ hkui lonˉ nyi a k'o cawˇ maˇ cawˇ k'o poˆ ve k'ai ve le keu laˇ ve. Oˇ ve law k'o lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu lehˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ huiˉ ma shaˉ hoꞈ lonˉ te teh ve, ngaˬ huiˉ ma awˬ to le, shaˉ hoꞈ lonˉ te teh ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ hpu k'oˆ ve chi awˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ le, maˇ daꞈ ve maˇ heˆ awˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve, yehˇ g'a ve, vuiˬ caˇ pa caˇ ve, lehˉ ceh lehˉ yaꞈ te g'a ve k'oˆ ve hpu chi awˬ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaw htawˇ maˇ hpehꞈ, dawꞈ maˇ hpehꞈ, awˬ ceuˬ oˇ ve chi hk'e leh G'uiˬsha kehˉ a yeˇ te laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ dawˇ kaꞈ shaˉ hoꞈ hpehꞈ la puiˉ ve. G'uiˬsha haꞈ k'oˆ ve chi, nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ bon maˇ lawˬ e, nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ hpu maˇ g'aw mawˬ kaꞈ nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'ai a paˆ k'oˆ ve, nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ bon a yeˇ maˇ te kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'ai a paˆ k'oˆ ve, teˇ peu eˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ chi hk'e maˇ heˆ, haˉ lawꞈ bon te haˉ lawꞈ maˇ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ hpu maˇ ca laˇ k'o, hpu maˇ ca ve nawˬ teˇ hkui caˇ tuˬ cawˬ tuˬ nyi teˇ baꞈ kaꞈ maˇ piˇ mehˍ k'oˆ leh laˬ laˇ ve le. Hpu aꞈ gaˬ laˇ k'o hk'e leh, hpu maˇ g'a laˇ k'o, hpu maˇ cawˬ laˇ k'o hk'e leh, yaˇ kaꞈ chi teˇ ha pa awˬ hk'aw nawˬ teˇ baꞈ kaꞈ ca maˇ g'a. Chi a pa taw leh, nawˬ teˇ g'aˇ lehˬ hpu aꞈ taˇ yehˇ jaw le, shawˉ teˇ ha pa k'o k'oˆ leh chi hk'e laˬ ve. Chi hk'e te laˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui lehˬ, hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˉ hoꞈ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ ve awˬ ceuˬ le. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ ve awˬ ceuˬ, daꞈ ve k'oˆ ve chi hpehꞈ gaˇ ve le. Yaˇ miˇ ma k'oˆ ve, mehˆ g'uˇ g'uˇ suhˍ g'a huˉ a laˇ k'o, awˬ hkiˇ shawˍ puiˉ jaˇ ve awˬ shehˍ ma daꞈ ve le. Chi ve aꞈ cha ve, oˇ ve aꞈ cha ve nyi leh te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'awꞈ chaꞈ nyi leh, k'awꞈ oˇ ve chi htaꞈ tiꞈ k'awꞈ te nyi k'awꞈ g'awˆ teh nyi ve chi, mehˆ g'uˇ nyi caˍ jaˇ ve chi hawˉ hk'aˆ paˍ law ceˇ k'o, yaˇ miˇ ma maˇ heˆ le. Yaˇ miˇ ma chi teˇ pawˆ e g'a nyi k'o, teˇ pawˆ e yawˇ dawˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ te nyi-oˬ k'o hk'e le nyi hk'aˇ suh ve. Yaꞈ hk'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ chi hk'e mehˆ law ceˇ k'o, teˇ pawˆ k'ai k'o chi nyi, nyiˇ pawˆ k'ai k'o chi nyi, hk'e te nyi leh awˬ pawˆ maˇ ve chi hawˉ hk'aˆ paˍ law ceˇ mehˆ g'uˇ a nyi ve le. Yaˇ miˇ ma, yaˇ miˇ ma chi nyi k'o hk'a dehꞈ te leh awˬ hkiˇ shawˍ k'o hk'a shawˍ leh, oˇ hk'e g'a te laˇ k'o, pehˇ-oˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui daꞈ ve haꞈ awˬ ceuˬ haꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ to nyi sha ve awˬ hkiˇ awˬ naꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ ceuˬ chi ve hk'e ngaˬ hui awˬ pon shaˉ hoꞈ hpehꞈ puiˉ ve chi k'o, hpu taˇ keu a k'oˆ law k'o hk'e leh 20 baꞈ ve hkaˆ tawˆ la kaꞈ a lo nyi ma luˬ jaˇ k'o, maˇ te 20 baꞈ hkaˆ tawˆ la leh 10 baꞈ ve a ma te maˇ mawˬ ve leh k'o, yaꞈ nyi hpu taˇ keu tuˬ ve bon lawˬ e k'o k'oˆ ve, hpu kuˉ piˇ a hpeuꞈ a nyi ve a lo, 20 baꞈ meh hk'aˬ hk'e ve leh k'oˆ ma, 100 ve teˇ cawˬ, 500 ve teˇ cawˬ le, 1000 ve teˇ cawˬ, 20 baꞈ ve maˇ mawˬ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te leh, yaꞈ nyi hpu taˇ keu tuˬ ve a maˇ mawˬ law. A chi teˇ shiˉ k'ai leh hpu taˇ maˇ keu, yaꞈ piˇ teˇ shiˉ shehˆ leh hk'e laˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ chi yaꞈ hk'aˇ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ a shehˆ tuˬ ve, nawˬ mehˆ hpfuhˇ maˇ daꞈ leh naˍ hk'awˇ shawˆ tuˬ ve, leh naˍ hk'awˇ te tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve k'oˆ laˇ k'o, 1000 kaꞈ maˇ lawꞈ, 10000 k'oˆ laˇ kaꞈ 10000 shu geh chiˇ leh keu ve mehˍ oˇ ve. Nawˬ to nyi sha tuˬ ve, nawˬ to daꞈ tuˬ ve, a veuꞈ k'aˇ chi ve teˇ maˬ aˉ hk'aw veuꞈ k'aˇ tehˬ ve k'oˆ ve chi peuˇ hk'awꞈ peuˬ lonˉ hk'e le k'ai la ve yoˬ le. Shehˆ hk'awꞈ, awˇ hk'awꞈ, ngaˇ hk'awꞈ, cawˇ maˇ cawˇ law k'o 10 hk'awꞈ teˇ pawˆ e maˇ veuꞈ ve kaꞈ tehˬ a mawˬ veuꞈ k'aˇ yehˬ hk'aw le. Hk'e kaꞈ nawˬ to nyi sha ve a, cawˇ teˇ hk'oˆ veuꞈ a laˇ k'o hkaˆ chehˇ k'ai a, cawˇ teˇ hk'oˆ veuꞈ a laˇ k'o awˬ shehˍ hpaˇ cheu k'ai dawˇ k'o hk'e le, awˬ leh meuˇ k'o, hpu taˇ k'o 20 baꞈ maˇ cawˬ leh keu maˇ haˆ ve, yaꞈ hk'aˇ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ oˇ law k'o teˇ hk'oˆ ve 1000 kaꞈ nawˬ veuꞈ ve k'o, nawˬ to daꞈ tuˬ ve, nawˬ to nyi sha tuˬ ve awˬ ceuˬ le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ a yeˇ yuˬ leh te leh chi hk'e k'ai laˇ law k'o, nawˬ awˬ to ngaˬ hui awˬ to daꞈ ve, daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ te ve chi awˬ hk'e leh shaˉ hoꞈ hpehꞈ la ve, daꞈ ve htaꞈ taˇ te maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. awˬ hkiˉ taˇ shawˍ maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ oˇ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha aꞈ kehˉ taˇ hpehꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha aꞈ kehˉ a yiˇ taˇ hpehꞈ piˇ k'o, nawˬ hpu taˇ k'o G'uiˬsha taˇ ve k'o taˇ maˇ haˆ. Kuiˬ maˇ haˆ leh 20 baꞈ ve maˇ heˆ k'o, 10 baꞈ ve maˇ heˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ to awˬ pon daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ law k'o le. Awˬ hiˉ kaꞈ awˬ meuˍ kaꞈ peuˬ leh te ve le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ law k'o lehˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ pon shaˉ hoꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ te ve le. G'uiˬsha ve kanˉ te ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ pon shaˉ hoꞈ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te ve k'oˆ ve hk'aˬ ma G'uiˬsha shaˉ hoꞈ hpehꞈ-oˬ le. G'uiˬsha ve kanˉ te ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te leh shaˉ hoꞈ hpehꞈ-oˬ. G'a lo ngaˬ k'o G'uiˬsha ve kanˉ G'uiˬsha tcuh laˇ ve ngaˬ chi taw taw g'awˬ cawˇ caˇ leh te-oˬ kaꞈ shu teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ maˇ nyi mawˬ laˇ. A lo, chiˇ mvuh laˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ nyi ma luˬ jaˇ hui jaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve kanˉ te G'uiˬsha tcuh laˇ ve te ve chi awˬ bon maˇ cawˬ law. Teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ te hpehˇ baˬ ve yoˬ k'oˆ chehˇ ve. G'uiˬsha kanˉ te ve oˇ ve chi G'uiˬsha kehˉ kaꞈ yiˇ k'awꞈ uiˍ jaˇ ve shu chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le hpehꞈ a laˇ law k'o kaꞈ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ te chehˇ ve oˇ ve kaꞈ shaˉ hoꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma g'a na g'a tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve kanˉ chi awˬ hk'e leh shu nyi mawˬ maˇ nyi mawˬ ve, shu taˍ uiˍ maˇ taˍ uiˍ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ tcuh laˇ ve pa taw leh ngaˬ huiˉ ma puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le te ve k'o, ha lehˬ ha k'a ve hk'aw te ve chi hk'e le ve law k'o hk'e leh G'uiˬsha ve kanˉ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ te k'ai te laˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ oˇ ve chi awˬ hk'e leh a yiˇ uiˍ jaˇ ve, shu kaꞈ g'a nyi mawˬ ve, ngaˬ te g'a jaˇ ve, ngaˬ cheuˬ jaˇ ve, ngaˬ hpehꞈ ve, ngaˬ ceh te g'a ve k'oˆ ve a shu g'a nyi mawˬ tuˬ ve k'oˆ leh ngaˬ hui cawˇ caˇ leh a yiˇ te jaˇ laˇ law k'o oˇ ve lehˬ, ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˉ hoꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, dawˇ nyi tuˬ ve le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui shaˉ hoꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te maˇ cawˇ-e leh, ngaˬ hui taˍ hk'aˇ maˇ cawˇ-e law k'o, ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˉ hoꞈ lonˉ hpehꞈ la puiˉ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ shaˉ hoꞈ lonˉ hpehꞈ ve le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ shaˉ hoꞈ lonˉ hpehꞈ ve k'o, oˇ htoˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ a k'oˆ ve cehˇ kaꞈ te maˇ hpehꞈ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve peuˇ a yiˇ uiˍ jaˇ ve, yaˇ ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve peuˇ ngaˬ dawˇ ve hk'e le g'a hpehꞈ ve, ngaˬ heuˆ gaˇ ve hk'e le g'a k'ai ve, peuˇ mawˇ g'a hpehꞈ ve, viˇ saˍ vaˆ g'a hpehꞈ ve k'oˆ leh, pawˇ htawˇ yaˇ cawˇ caˇ kuiˬ ve k'oˆ lehˬ, cawˬ-e te leh cawˇ caˇ maˇ heˆ le. Awˬ leh meuˇ k'o hk'aw e ceh ceh hpehꞈ ve le. Yaˇ g'awˬ ba hkaˆ g'awˬ nyiˉ leh awˬ yawˇ dawˇ ve hk'e le g'awˬ te k'ai gaˇ ve a pa taw leh, awˬ leh meuˇ k'o yaˇ kaꞈ k'awꞈ chehˇ haˍ leh k'awꞈ hpehꞈ haˍ leh, awˬ pa awˬ e geh chehˇ ve k'o, moˍ naˆ awˬ hk'aw chehˇ ve hk'e k'ai ve le. Nyi ma sha cawˇ ve, ha lehˬ cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ, awˬ pa awˬ e geh awˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hkanˍ ve awˬ lawn k'o, lehˬ yehˬ k'a oˇ ve chi awˬ hk'e leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi taˍ uiˍ jaˇ, a yiˇ te jaˇ leh shaˉ hoꞈ lonˉ hk'e le hpehꞈ la ve a pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ shaˉ hoꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ k'a chi awˬ hk'e leh shaˉ hoꞈ hpehꞈ ve le. Yehˬ k'a k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh a yiˇ uiˍ jaˇ ve, yehˬ k'a k'oˆ ve chi puiˉ G'uiˬsha kehˉ kaꞈ ve, yehˬ k'a k'oˆ ve chi chaw ca lawꞈ maˇ hpehꞈ, yehˬ k'a k'oˆ ve chi paˇ e maˇ hpehꞈ, yehˬ k'a k'oˆ ve chi shu naˬ taw ca k'oˆ law maˇ hpehꞈ, k'oˆ geu maˇ hpehꞈ. Yehˬ k'a k'oˆ ve yehˬ a yiˇ te, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve, yehˬ k'a awˬ pon teˇ g'awˬ dawˇ nyi g'awˬ te k'ai leh, G'uiˬsha leuˆ ve, G'uiˬsha veuˇ daꞈ k'ai ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, yehˬ k'a lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˉ hoꞈ lonˉ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ ceuˬ le a yiˇ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ heˆ ve hk'aˬ ve teˇ ceuˬ le ngaˬ huiˉ ma uˉ peunˍ chehˇ ve, ngaˬ huiˉ ma a yiˇ te chehˇ ve, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ tuˬ pa tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha maˇ heˆ leh ngaˬ hui awˬ to uˉ peunˍ chehˇ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ uˉ peunˍ chehˇ ve a htoꞈ ma cawˬ le. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve pa taw, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve maˇ heˆ pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ veuˇ daꞈ k'ai ve yoˬ. Shaˉ hoꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ te cawˬ ve yawˇ hk'aˇ yawˇ le, G'uiˬsha maˇ heˆ. Ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ heˆ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ, ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh leh, a yiˇ te leh taˍ uiˍ a laˇ k'o, awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˉ hoꞈ hpehꞈ la g'a ve. Shaˉ hoꞈ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˉ hoꞈ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ ngaˬ hui haꞈ ve k'o, haꞈ jaˇ ve oˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve puiˉ G'uiˬsha kehˉ kaꞈ, cawˇ maˇ cawˇ k'o ngaˬ hui awˬ to aꞈ kehˉ kaꞈ haꞈ jaˇ ve. Oˇ htaˇ hpu ca ca g'a leh, kaˇ awˬ suhˉ ca taˍ cawˬ la htaˇ, ca taˍ g'a htaˇ teˇ hkeh k'oˆ ve, puiˉ kaꞈ naˇ maˇ hpehꞈ ve le. Hpa piˇ liˇ ka leh hk'a dehꞈ g'a nyi a ve, yaˇ kaꞈ awˬ paˇ juˇ k'ai maˇ hpehꞈ ve le. Hpui kaꞈ g'aˆ kaꞈ awˬ paˇ k'ai maˇ hpehꞈ ve, k'ai k'oˆ leh zuhˆ k'ai ve le, g'aꞈ vaˇ baˬ laˇ ve kanˇ paˆ maˇ k'ai tcuh ve, puiˉ kaˇ k'oˆ yaꞈ yiˇ uiˍ jaˇ ve a. Maˇ g'a htaˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ leh, G'uiˬsha kanˉ teˇ hkeh peꞈ laˇ k'o leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve chaw k'ai oˇ k'ai G'uiˬsha ve kanˉ yehˇ ve k'oˆ ve g'a laˇ k'o, chi teˇ pawˆ ngaˬ ve maˇ taˇ sheˍ k'o hpuiˇ daꞈ g'a le. Oˇ, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hkeh ca k'ai sheˍ k'oˆ ve luˬ la ve hkiˉ ve. le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hui ma dawˇ a kuiˬ chi hk'e dawˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ hpehꞈ a laˇ k'o hk'e leh teˇ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, htawˇ maˇ haˆ ve, yehˇ maˇ ve, te maˇ haˆ ve, a yiˇ uiˍ jaˇ ve, shu kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ ve, shu kaꞈ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ tawˆ la laˇ law k'o, haꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ le, G'uiˬsha kehˉ kaꞈ haꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la laˇ law k'o, oˇ ve lehˬ shaˉ hoꞈ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e le ve le. Ngaˬ hui nyi ma taˍ ve k'o, a lo hk'aˬ hk'e te maˇ te ngaˬ ve kaˇ k'oˆ ve chi awˬ puiˉ daꞈ jaˇ ve, hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ ceˇ haˉ gaˬ k'ai ve k'o, yawˇ shiˍ k'ai laˇ g'a ve, kuˉ hteˇ k'ai htaˇ k'ai gaˬ yawˇ k'ai laˇ g'a ve, awˬ lawn k'o kaˇ chi k'o maˇ ca luˬ ngaˬ hk'a dehꞈ nyi leh hk'a gu chehˇ ve k'o maˇ k'oˆ leh, kaˇ nyi ma taˍ ve le. Htaiˇ hkawˇ k'o วางใจ. Kaˇ nyi ma taˍ ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ kaˇ cawˬ laˇ k'o te g'a ve, aˬ ma kaꞈ kaˇ cawˬ laˇ k'o hpehꞈ ve, aˬ ma kaꞈ kaˇ cawˬ laˇ k'o g'a ve yoˬ tehꞈ nyi ma taˍ ve le. Kaˇ awˬ hk'aw chi hk'e te laˇ law k'o hk'e leh, kaˇ oˇ ve chi ngaˬ hui ma awˬ pon shaˉ hoꞈ hpehꞈ la g'a ve ce. Shaˉ hoꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui haꞈ ve le, haꞈ jaˇ ve, cawˇ maˇ cawˇ k'o ngaˬ hui awˬ to kehˉ kaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha kehˉ kaꞈ haꞈ ve, ngaˬ hui oˇ ve nyi ma taˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve le. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ nyi ma taˍ g'a ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ maˇ k'oˆ kaꞈ puiˉ chi cawˬ laˇ k'o hpehꞈ ve, chi te laˇ k'o, chi g'a laˇ k'o lehˬ teˇ ceuˬ le le hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ leh nyi ma taˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e cawˬ ve. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ na yuˬ ve le. Na yuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui ma haꞈ jaˇ leh ngaˬ hui ma nyi ma taˍ laˇ k'o, awˬ ceuˬ oˇ ve hkawˇ ngaˬ hui ma na ve k'o, awˬ ceuˬ oˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chi hk'e g'a te ve, awˬ ceuˬ oˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chi hk'e g'a te teˇ hkui kaˇ k'oˆ chehˇ pa taw le. Kaˇ nyi mawˬ tuˬ ve, ngaˬ ve kaˇ kaˇ yaw chi awˬ hk'e leh, kaˇ kaˇ yaw, kaˇ kaˇ yaw, kaˇ kaˇ g'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'oˆ loˬ le. Ngaˬ ve kaˇ kaˇ yaw chi awˬ hk'e leh, chi htaꞈ maˇ daꞈ keu ve maˇ mehˍ, maˇ daꞈ lawˉ mehˍ ca keu mehˍ k'o le. Maˇ daꞈ lawˉ mehˍ ca keu mehˍ, maˇ nyi sha law. Chi htaꞈ pa taw leh lawˉ mehˍ ca vuiˬ keu k'o, maˇ cawˬ kaꞈ g'aˇ g'aˇ hteꞈ ga leh lawˉ mehˍ vuiˬ g'a tuˬ te ve. Ngaˬ ve kaˇ chi g'uˇ suhˍ ve chi hk'e maˇ k'awꞈ keu k'o maˇ nyi sha law. Chi keu k'o nyi sha tuˬ ve law. Chi htaꞈ pa taw leh chi ve g'a tuˬ ve cawˇ caˇ leh te g'a k'oˆ leh, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ nawˬ oˇ ve hkawˇ ceh na e leh oˇ ve awˬ ceˬ ceh te k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ le. Oˇ ve chaw hk'e leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˉ hoꞈ lonˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ a le nawˬ ngaˬ huiˉ ma haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ leh, aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ le nawˬ ngaˬ huiˉ ma nyi ma taˍ ve G'uiˬsha maˇ heˆ kaꞈ le, ngaˬ huiˉ ma te laˇ ga laˇ g'a ngawˬ tehꞈ ngaˬ huiˉ ma nyi ma chi hk'e taˍ ve aˬ htoꞈ ma le. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ le ngaˬ hui yawˇ hkawˇ na chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve k'oˆ ve hk'aˬ maw maw gaˬ-oˬ le, hk'aˬ maw maw gaˬ-oˬ le ngaˬ hui maˇ na mawˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 22 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh na yuˬ leh g'aꞈ te ve chaw lehˬ, awˬ bon cawˬ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve oˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'aw leh na leh maˇ g'aꞈ te ve chaw lehˬ, heˍ paˍ hpehꞈ ve k'o, heˍ paˍ k'oˆ laˇ k'o kawˇ lawˇ hkawˇ k'o, oˇ ve vawˆ le. Chaw yonˍ maˇ g'a ve vawˆ. Vawˆ mawˬ gaˇ law k'o hk'e leh iˍ vawˆ, aiˍ vawˆ mawˬ gaˇ law k'o ceuˇ caˬ awˬ hk'aw ca nyi, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw laˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw ca nyi. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aw ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ jaˇ-oˬ ve kaꞈ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'aꞈ te leh maˇ g'aꞈ te maˇ g'aꞈ yuˬ ve chaw hk'e leh, haw heˍ paˍ hpehꞈ ve. Kawˇ lawˇ hkawˇ k'o baˬ vawˆ, aiˍ vawˆ, iˍ vawˆ. Awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw hk'e leh Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw tiˉ cawˬ ve ca nyi nyi pehˇ jaˇ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ maˇ te gaˇ k'o k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma ve shaˉ hoꞈ-e, maˇ na k'o maˇ hpehꞈ, maˇ te k'o maˇ hpehꞈ, g'a g'aꞈ yuˬ leh g'a te ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ g'a tuˬ le. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ le ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ le ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ le ngaˬ hui yawˇ ve hkawˇ g'a na chehˇ ve, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma taˍ chehˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˉ hoꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ leh uˉ peunˍ chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi lehˬ vuiˇ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ tuˬ, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ tuˬ, G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na yuˬ ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, hpu taˇ cawˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Kaˇ taˇ cawˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Hpu ngaˬ hui cawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Kaˇ ngaˬ hui cawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to daꞈ tuˬ te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ to daꞈ tuˬ te hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a na g'a ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui awˬ to daꞈ tuˬ te ve k'oˆ ve chi kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ te maˇ hpehꞈ, te maˇ taˇ, te maˇ g'a sheˍ law k'o, G'uiˬsha kehˉ k'ai ngaw ngaw k'ai k'o ngaˬ huiˉ ma teh a taꞈ k'oˆ ve. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te k'oˆ ve mehˍ, a yiˇ te. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha kehˉ taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, a yiˇ te leh awˬ ceuˬ oˇ ve chi ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha kehˉ ngaˬ huiˉ ma uˉ peunˍ g'a ve awˬ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Hpu shi k'oˆ ve ngaˬ hui taˇ ca k'oˆ ve mehˆ ca hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ca leh hpu shi oˇ ve chi ngaˬ huiˉ ma uˉ peunˍ leh G'uiˬsha kehˉ ngaˬ huiˉ ma a yiˇ te ve taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui na yuˬ leh te ve law k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Le, Aˍbraˍhanˍ k'oˆ kaꞈ paw sha jaˇ ve, Yawˇbaˆ k'oˆ ve kaꞈ paw sha jaˇ ve k'o, G'uiˬsha chi paw sha jaˇ ve chi awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha yaˇ maˇ hpehꞈ maˇ k'oˆ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ huiˉ ma htaꞈ taˇ uˉ peunˍ g'a tcuh, ngaˬ huiˉ ma htaꞈ taˇ sheh k'ai tcuh, ngaˬ huiˉ ma yawˇ hkawˇ na tuˬ taˇ te tcuh, ngaˬ huiˉ ma haꞈ jaˇ tuˬ ve taˇ te tcuh, haꞈ jaˇ tuˬ ve ngaˬ huiˉ ma uˉ peunˍ leh ngaˬ huiˉ ma nyi ma taˍ g'a ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw teh leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha hawˉ ngaˬ hui chehˇ tcuh laˇ law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon shiˉ g'a tcuh gaˇ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ mawˬ la peuˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve nawˬ awˬ to maˇ heˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh yaꞈ nyi daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw kanˉ te laˇ hpeuꞈ mawˬ laˇ leh, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi mawˬ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve taˇ heꞈ k'awꞈ peˍ pa g'a tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh gaˇ laˇ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, keunˍ daꞈ ve awˬ bon shiˉ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, dawˇ haˍ gaˇ haˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ha lehˬ la maˇ g'a ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve chehˇ sha cawˬ sha ve yawˇ hui hk'oˆ lo keu laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw awˬ pon nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw daꞈ jaˇ ve awˬ bon yawˇ hui awˬ pon gu teh taˍ ve htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ sheh yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheh yuˬ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ bon jaˇ le te leh hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu hk'aw cawˇ daꞈ g'uiˬ daꞈ leh awˬ chawˇ meuˍ daꞈ ve shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi teˇ hkui htaˇ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. Aˬ.